Eh oui, d tagi la différence tura. Muqlet la Kabylie. Iḍelli kan. Muqlet la Kabylie ass-agi. Ha, tuɣal d iɣed. Muqlet la Kabylie iḍelli kan. Teččur d asifel, teččur d aman, teččur d iɣeẓran. Teččur d leɛyun, les sources. Ha? Muqlet ass-agi. Ha d acu d-yeqqimen deg-s. Atan. La Kabylie tuɣal d iɣed. Eh oui. Muqlet la Kabylie, akka i tga, tesɛa ttjur, tesɛa leḥcic d azegzaw, tesɛa aṭas, aṭas n yemɣiyen, ama i les soins, i ddwawi, ama i lmakla, ama iɣersiwen-nneɣ akk, ama i lmal i nesɛa, ama d aɛejmi, ama d tafunast, ama d tagenduzt, ama d ikerri, ama d tixsi, ama d taɣaṭ, ama d aqelwac, ama d ayaziḍ, ama d tayaziḍt, ama d uccen, ama d tuccent, ama kra n win yettɛicin daxel umadaɣ, daxel teẓgi, yettaf acu ara yečč. Même win yettḥewwisen, ugad ixeddmen les randonnées, i lweqt n tsulla ad ččen tasulla, i lweqt n tizwal ad kksen tizwal, i lweqt iɣeddu, aɣeddu, ayen yellan d aɣeddu, ama d asemmum, akken qqaren, ama d akk ayen yellan, ṣub ayen ttafen ad t-ččen. Bon, asuji-nneɣ mačči d wagi, bien sûr, meɛna ula d annect-agi ilaq ara t-nettu. Ay atmaten, ay iqbayliyen, anda ma tellam. Atan llan kra n warrac mmuten ussan-agi, ma yella wamek ad tceggɛem ar Wehran, ad tceggɛem ar yiwet l'association, ad tceggɛem les photos n warraw-nwen i iruḥen ussan-agi kan ḥerraga ar l'Espagne, bac akkenni ad ɛeqlen. Wagi d yiwet. De toute façon, atan xedmeɣ-d di Facebook-inu, Ḥmed Aberkan, ad tafem l'appel-nni i d-yusan si Radio Soummam, i twaculin yesɛan arraw-nsen. Parmi eux, tella yiwet teqcict akked mmi-s. Da kif kif mmuten. Ma yella wamek, ad vous rapprochez de l'adresse-nni, attan ar ɣur-i l'adresse-nni, rapprochez-vous, ugaden yesɛan arraw-nsen, ruḥen ussan-agi kan ḥerraga. Daɣen takit iḍelli di Cclef, di Cclef, i la côte, ufan rebɛa medden mmuten, rebɛa les jeunes, iḍegger-iten-id lebḥer. Daɣen takit, ma yella win yesɛan mmi-s, iruḥ iḍelli neɣ send iḍelli, ilaq ad iruḥ ad iwali neɣ ad ikuntakti Cclef, ama d la mairie, ama d la police n Cclef, neɣ les gardes-côtes, les gardes-côtes, ad ẓren mačči d arraw-nsen i yellan. Kksen-d iḍelli, kksen-d rebɛa. Wagi daɣen takit, c'est arraw-nneɣ, les jeunes-nneɣ, ara iregglen ɣef udabu amesbaṭli, ɣef leḥris i iḥerres ddewla-agi arraw-nneɣ, ama d laẓ, ama d lḥif, ama d lxuf, ama d tamuḥeqranit. D ṣṣeḥ, tewwi-yas-d kan trewla. Ki s-yenna yiwen, yenna-yas: "A gma, des fois, vaut mieux être traître que d'être tué." Des fois, d axir d axabit, wala ad mmteɣ. Ha-t-a. Ur d-yenni ara ad zzenzeɣ bac ad mmteɣ. Yenna-yak ad iliɣ d axabit. Yenna-k vive la France, yenna-as vive la France. L'essentiel ur neqq ara. Ǧǧiɣ ad ɛiceɣ. Ulac deg-s. Llant leḥwayeǧ nniḍen, daɣen takit i ɣ-d-ssawḍen tura kan. Wagi d d yiwen n gma-tneɣ, neɣ sin waytmaten-nneɣ, yettwassnen aṭas, aṭas, i tessnem akk. Wagi, Maître Ḥwali, Qader Ḥwali, luk d Ɛisa Ḥemcac. Ahan, il vient d'être arrêté deg Uqbu. Tura kan i ten-ṭṭfen, i ten-kidnappin. Mi tewwḍeḍ ad tessawiḍ les avocats, seg terkeḍ lqanun, ur tezmireḍ ara i yiman-ik ay adabu. Seg vraiment tebɣiḍ ad txedmeḍ la force, ad temployiḍ la force, la violence, bac akkenni, ur ẓriɣ ara acu tebɣam s wannect-agi. Qader Ḥwali d yiwen d avocat yettwassnen aṭas, am netta, am Maître Sofiane Dekkali, ttwassnen, ttruḥun, presque c'est des bénévoles des fois, ttdifendin kra n win ara yawi udabu ad t-awḍen, ad d-awin lexbar. Ɛni ad s-nini ḥuddu ḥennu fell-awen. Ass-agi atan, donc, Qader Ḥwali akked Ɛisa ttwaṭṭfen deg Uqbu. Tura ma yella wid izemren ad ruḥen ar lǧiha-nni n Uqbu, ar la police n Uqbu, ur ẓriɣ ara ma d la gendarmerie i ten-yewwin neɣ d la police, mais ad ruḥen ar les commissariats, mais je sais que ur ten-ttaǧǧan ara dinna, sûr, directement ar Sidi Mḥemmed. Ad s-iniɣ diɣ i Rradyu Ziguni n Ɛin Neɛǧa, ad ṭixren i uskiddeb, ad ṭixren i lexbarat ur nelhi ara, ɣef Mass Mellal Crif. Crif Mellal, ur ttamnet ara, rradyu-yagi JSK Ɛin Neɛǧa, ara teskiddib, ara d-qqar kra lehdur, nna-k mmi-s n Mass Crif Mellal, ils l'ont arrêté, a sidi, ar kulli, ad s-nini kan belli Mass Crif Mellal, ḥaca tuɣalin ara d-yuɣal, ḥaca tuɣalin ara d-yuɣal ar JSK. Bɣut neɣ qqimet a Ɛin Neɛǧa, a les Algérois i yebɣan ad summen tamurt taqbaylit, a les Algérois kabyles i yebɣan ad sseɣlin tamurt taqbaylit. De toute façon, ur nettsemmiḥ ara akk tarbaɛt-agi-nwen n Ɛin Neɛǧa i yebɣan ad trekḍem taqbaylit, i yebɣan ad tessimsem i la JSK, ad d-yaweḍ wass-nwen am ass-a. Donc, ad s-iniɣ, ad wen-d-iniɣ kan, donc, Maître Qader Ḥwali, luk d Ɛisa Ḥemcac sont arrêtés neɣ sont kidnappés deg Uqbu. Adabu-agi yessawaḍ ar lmuḥal. Ur ẓriɣ ara d acu i yettnadi, mazal-it atan même ass-agi, Mira Muknac teṭṭef-d la convocation diɣent bac ad tɛeddi en justice. Ur cfiɣ ara la date-nni, après ad tt-nwali, ad tt-id-npubliyi. Donc, diɣ, ad s-iniɣ i weltma-tneɣ Mira Muknac, ur ntettu ara leqdic-im, ur ntettu ara ayen txedmeḍ. Espérons que lɣaci ad ilin ciṭuḥ ukin-d, ad ilin, ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-sfehmeɣ. Ulac acu nezmer ad nexdem, ɛla kulli ḥal ẓriɣ. Lameɛna bouger s ifassen, s iḍarren, s lmux, s uqerru, s uqemmuc, déjà ahat d ayen ara ɣ-d-yawin ciṭuḥ tifrat neɣ ciṭuḥ n ubrid amecṭuḥ, ansi ara nelḥu ar zdat. Ma nessusem ad aɣ-mḥun. Ma nessusem ad aɣ-mḥun, xaṭer faqen-aɣ belli wway gar-aneɣ neɣleb iqjan. Wway gar-aneɣ neɣleb iqjan. Ad nettemkerrac n wagar-aneɣ. Ad nettemyexbac n wagar-aneɣ. Arrêtez, arrêtez ay Iqbayliyen. Mačči d Ḥmed Aberkan i d apṛublem-ik. Apṛublem-ik d adabu. Apṛublem-ik d lakul. Apṛublem-ik d ccix lǧameɛ. Mačči d Ḥmed Aberkan i d apṛublem-ik. Mačči d Ferḥat Mhenni neɣ d Lwennas Meɛtub i d apṛublem-ik. Apṛublem-ik d adabu, d aǧadarmi, d apulis. Apṛublem-ik d lakul n Lezzayer iḥfan. Apṛublem-ik d Tebboune, Cengriḥa, d Xaled Neẓẓar. Apṛublem-ik d Tufiq. Apṛublem-ik d ddewla lǧazairuna. Tfehmeḍ? Apṛublem-ik d iɛerbuben, d inselmen, mačči d Ḥmed Aberkan i d apṛublem-ik. Apṛublem-ik, walit, walit, mačči d win k-illan rrif-ik, nekk i k-iṭṭfen tayet, nekk i ak-isefḍen imeṭṭawen, nekk ara k-irefden, nekk ara k-d-issun ad teṭṭseḍ, nekk ara k-iceččen, nekk ara tafeḍ, nekk ara tmeslayeḍ s teqbaylit, yid ara teḍseḍ, yid ara tettruḍ, mačči d nekk i d apṛublem-ik. Mačči d nekk i d apṛublem-ik, ay Aqbayli. Ḥmed Aberkan, c'est pas ton problème. Ḥmed Aberkan, mačči d apṛublem-ik. Ferḥat, mačči d apṛublem-ik. Wayeḍ kif kif, wayeḍ kif kif. Nekkini tzemmreḍ-iyi. Tuɣalem d tinna akkenni, a baba, ṭṭef-iyi amecṭuḥ, ameqqran zemmreɣ-as. Ha? Neɣ anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Ini-as d Faḍma-nneɣ. Kunwi d Faḍma-nwen kan i ternam. Ha? Ur ternim ara wiyaḍ. Ur sen-tezmirem ara. Tettagadem-ten. Ḥmed Aberkan i isehlen i rregmat. Ḥmed Aberkan d afus ara k-yeṭṭef. Ḥmed Aberkan d ijeǧǧigen ara k-d-yawi. Ḥmed Aberkan d arfad ara k-yerfed. Ḥmed Aberkan d amlak imel, ur k-itteqqen ara allen-ik. Ḥmed Aberkan d asakay ara k-yessaki. Mačči ala nekk i yellan, llan yergazen i yessakayen, llan yergazen i iqeddcen. Ha-t-an acu d Ḥmed Aberkan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Vive le MAK, vive l'indépendance de la Kabylie.